Бирӕ алыхуызон примертӕ ис царды мидӕг. Бирӕ алыхуызон примертӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕрхӕссӕн дӕр ис. Фӕлӕ Хуыцау ныууагъта йӕ ацы зӕххыл чиныг Библи, йӕ ныхас. Мӕ уыцы чиныджы сӕрты Хуыцау хъусын кӕны махӕн, мӕнӕ йӕм чи ис. Уыцы чиныджы сӕрты Хуыцау хъусын кӕны адӕм се ппӕтӕн дӕр йӕ фӕндондзинад. Цы уыдис, цы ис ӕмӕ цы уыдзӕн, уыдон иууылдӕр фыст ӕрцыдысты Иосы чиныджы. Ӕмӕ Иосы чиныгмӕ чи кӕсы, уымӕ гӕсгӕ йӕ цард аразын чи амал кӕны, Иосы хорз фӕндондзинад кӕй зӕрдӕйы ис, Мӕнӕн мӕ бон фидарӕй зӕгъын у, ахӕм адӕймаг фӕсмонгонд никуы уыдис, ӕстӕй никуы уыдзӕнис. Никуы уыдзӕнис фсымӕртӕ хотӕ. Ацы чиныг Библи мах куы кӕсӕм, Ветхий Завет дӕр, Новый Завет дӕр, уӕд Иосран бирӕ Хуыцау дзуры адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы тыххӕй. Йӕ зӕрдӕйы тыххӕй бирӕ дзуры Иосы ныхас. Мӕ абон махӕн нӕ бон нӕу ууыл нӕ хъуыды кӕнын. Адӕймаг тынг арӕх сфӕнд кӕны куыддӕр йӕхи аиуфарс кӕнын. Адӕймаджы тынг арӕх йӕхи лӕмӕгъӕй кӕм уыны, йӕхи лӕмӕгъӕй кӕм фӕуыны, йӕ фӕфӕнды афтӕ куыддӕрты иуфӕрсты ацӕуын. Мӕ уый рӕстон нӕу, уый раст ӕмбарындзинад нӕу. Кӕд ӕмӕ Хуыцау махӕн царды мидӕг ӕргом кӕны кӕмдӕр ӕмӕ цӕйдӕр сӕрты нӕ лӕмӕгъдзинад, ӕмӕ мах ӕмбарӕм, уӕд ӕй хъуамӕ нӕхицӕн райсӕм куыд Хуыцауы арфӕдзинад. Ӕмӕ спайда кӕнӕм рӕстӕгӕй, кӕцы Хуыцау дӕтты махӕн, ӕмӕ сраст кӕнӕм нӕхи, именно йӕ уыцы ран, кӕцы нын ӕргом кӕны Хуыцау, нӕ лӕмӕгъдзинад. Мӕн фӕнды, айразмӕ дӕр ма иу хатт иу хуыцаубоны иу гыццыл зӕрдӕйы тыххӕй ныхас кодтам Ясран. Мӕ мӕ абон дӕр фӕнды иу гыццыл ноджыдӕр аныхас кӕнын зӕрдӕйы тыххӕй. Ӕмӕ та фӕстӕмӕ бакӕсдзынӕн ӕз притчӕты чиныгӕй, цыппӕрӕм сӕрӕй. Бакӕсдзыстӕм ну, с 21 стиха. Даже с 20 стиха. «Сын мой, словам моим внимай и к речам моим преклони ухо твое, да не отходят они от глаз твоих, храни их внутри сердца твоего, потому что они жизнь для того, кто нашел их». Ахъуыды кӕнӕм, фсымӕртӕ хотӕ, цӕй-ма лӕмбынӕг хъуыды кӕнӕм Иосифы ныхӕстыл. Храни их внутри сердца твоего, потому что они жизнь для того, кто нашел их, и здравие для всего тела его. Стӕй дарддӕр. Больше всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Больше всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Опять-таки мах цард куы райсӕм, ӕмӕ абон мах иууылдӕр ӕвдисӕн вӕййӕм, адӕймагыл исты куы ӕрцӕуы ӕмӕ реанимацимӕ куы бахауы, ӕмӕ дохтыртӕ уымӕн алыхуызон хостӕ куы фӕкӕнынц, ӕмӕ даже куы фембарынц, что уыцы адӕймагӕн бирӕ нал баззади, может сахӕттӕ, может бонтӕ, ӕмӕ дохтыртӕ уже фембарынц, пайда дзы нал и уый, бирӕ нал ахӕсдзӕни уый, фӕлӕ уӕддӕр цалынмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ фӕкусы, уӕд мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕд та ма диссаг ӕрцӕудзӕн, ӕмӕ адӕймаг йӕхимӕ ӕрцӕудзӕн ӕмӕ йӕ къахыл слӕудзӕнис. Ӕмӕ ахӕм диссӕгтӕ дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уыдис царды мидӕг. Кӕд ӕцӕгӕйдӕр-иу дохтыртӕ Дохтыртӕ уже загътой, ницуал пайда дзы ис. Бирӕ нал ахӕсдзӕн ис, фӕлӕ-иу цӕйдӕр сӕрты уӕддӕр адӕймаг йӕхимӕ ӕрцыдис, йӕ къӕхтыл-иу слӕууыди ӕмӕ-иу цард дарддӕр цыдис. Иу ахӕм хабарӕн мӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдтӕн. Уыдис Беслӕны ӕмбырд цыдис ӕмӕ уырдӕм ну, афтӕ фӕдисы хуызы ӕрбацыдысты ӕмӕ зӕгъынц, уӕлӕ иу ран адрис загътой, еуцы ран адӕймаг мӕлы, мӕ кӕд уӕ бон у, уӕд ссӕут ӕмӕ еуцы ран бакувут, зӕгъгӕ. Ссыдыстӕм, ӕцӕгӕйдӕр уже сыхӕгтӕ ӕрбамбырд сты, Уже йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕнӕ-мӕнӕ ахицӕн уыдзӕн, зӕгъгӕ. Уалынмӕ скорый дӕр фӕзынди, уыдон дӕр здоровы уколтӕ скодтой. Стӕй уӕд не фсымӕртӕй иу гыццыл сӕрсабыр кодта, гыццыл сӕ кодта, бацыди еуцы рынчын адӕймагмӕ, иу гыццыл йемӕ абеседӕ кодта, Бакуывта йӕ уый тыххӕй, ӕмӕ адӕймаг гыццыл йӕхимӕ ӕрцыди, ныхас хуыздӕр ӕмбарын райдыдта. Ӕмӕ уыцы ӕфсымӕр уымӕн ӕмбарын кӕны, что ӕппӕт дӕр и Хуыцауы къухы. Хуыцауӕн йӕ бон алцыдӕр у, ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕуӕн дӕр Хуыцауӕн йӕ бон баххуыс кӕнын у, зӕгъгӕ. Адӕймаг бамбӕрста уыцы ныхӕстӕ, фехъуыста сӕ. Сразы ис мӕ загъта, бакувут мӕн тыххӕй. Мӕ кӕд Хуыцау мӕн сынӕниз кӕна ӕмӕ мӕ къӕхтыл слӕууон, уӕд уыдзынӕн ӕмӕ цӕудзынӕн йӕ кувӕндонмӕ, зӕгъгӕ. Диссаг ӕрцыдис йӕ уыцы ран. В течение каких-то час-полтора адӕймаг йӕхимӕ ӕрцыдис. Дон дӕр бацагуырдта, уый фӕстӕ рабадти. Уый фӕстӕ ма кӕд нӕ рӕдинод афӕдзӕй фылдӕр дӕр фӕцардис. Фӕлӕ иу хатт дӕр уый Хуыцауы размӕ не рбацыдис. Иу хатт дӕр уый Хуыцауӕн бузныг нӕ загъта йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ йӕ къӕхтыл куы слӕууыди, уӕд цы цардӕй царди, Еумӕй дарддӕр дӕр цӕрын райдыдта. Мӕнӕ цы ран мах бакастыстӕм йӕ уыцы ныхӕстӕ, Фсымӕртӕ мӕ хотӕ, Хуыцауы ныхас у арфӕдзинад адӕймагӕн. Ӕмӕ больше всего хранимого храни сердце свое. Фсымӕртӕ мӕ хотӕ, Библийы мидӕг ис бирӕ примертӕ. Мӕ мӕм фӕнды бакӕсын Пехуымпарты ныхӕстӕй мӕ фӕнды бакӕсын иу гыццыл истори паддзах Давиды тыххӕй дӕр. Уыдонмӕ та цы зонд уыди, цы ӕмбарындзинад уыди, цы хъуыдыдзинад уыди се уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ фыццаг Паралипоменоны чиныджы мах фӕстаг сӕры мидӕг кӕсӕм, уӕд Иосы ран Давидӕн уже йӕ цард йӕ кӕронмӕ цыдис, йӕ уый тыххӕй фыст ис. Фӕлӕ ма даже Иосиф фӕстаг бонты дӕр уый Хуыцауы куыд скадджын кодта, стӕй зӕрдӕйы тыххӕй цы ныхӕстӕ загъта, кӕцытӕ мӕнӕ ацы ран Библийы мидӕг фыст ӕрцыдысты, мӕн уыдон фӕнды бакӕсын не ппӕтӕн дӕр. Ну, бирӕ кӕсыны рӕстӕг нын нӕй, ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Иосиф фӕстаг сӕры мидӕг ныхас цӕуы, именно Давид йӕхӕдӕг дӕр цы стыр лӕвӕрттӕ ракодта, уымӕ гӕсгӕ та Израилы адӕмӕй бирӕтӕ цы стыр лӕвӕрттӕ ракодтой, цӕмӕй аргъуан арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй дзы фыст ӕрцыдис. Фӕлӕ мӕ уыдон ӕз нӕ кӕсдзынӕн, фӕлӕ мӕнӕ уже дӕсӕм стихӕй мӕ фӕнды бакӕсын. «И благословил Давид Господа пред, перед всем собранием, и сказал Давид, Благословен Ты, Господи, Боже Израиля, Отца нашего от века и до века. Твое, Господи, величие и могущество, и слава, и победа, и великолепие, и все, что на небе и на земле, Твое, Твое, Господи, царство, и Ты превыше всего, как владычествующий, и богатство, и слава от лица Твоего, и Ты владычествуешь над всем, и в руке Твоей сила и могущество, и во власти Твоей возвеличить и укрепить все. И ныне, Боже наш, мы славословим Тебя и хвалим величественное имя Твое, ибо кто я и кто народ мой, что мы имели возможность так жертвовать? Но от Тебя все, и от руки Твоей полученное мы отдали Тебе, потому что странники мы перед Тобой и пришельцы, как и все отцы наши, как тень дни наши на земле, и нет ничего прочного. Господи Боже наш, все это множество, которое приготовили мы для постройки дома, дома Тебе, святому имени Твоему, от руки Твоей оно, и все Твое. Стӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ ӕвддӕсӕм стихмӕ ноджы лӕмбынӕгдӕр байхъусӕм. Знаю, Боже мой, что Ты испытываешь сердце и любишь чистосердечие. Я от чистого сердца моего пожертвовал все это, и ныне вижу, что и народ твой здесь находящийся с радостью жертвует тебе. Господи Боже Авраама, Исаака и Израиля, отцов наших, сохрани это навек, это расположение мыслей сердца народа Твоего, и направь сердце их к Тебе. Соломону же, сыну моему, дай сердце правое, чтобы соблюдать заповеди Твои, откровения Твои и уставы Твои, и исполнить все это, и построить здание, для которого я сделал приготовление. И сказал Давид всему собранию: благословите Господа Бога вашего. И благословило все собрание Господа Бога отцов своих, и пало, и поклонилось Господу и царю. Ну, иу гыццыл дзы фӕуадздзынӕн, мӕ ма мӕ фӕнды ноджыдӕр мӕнӕ 26 стихӕй дӕлӕмӕ бакӕсын. И Давид, сын Иисея, царствовал над всем Израилем. Времени царствования его над Израилем было 40 лет. В Хевроне царствовал он 7 лет, и в Иерусалиме царствовал 33 года. Фсымӕртӕ мӕ хотӕ, ацы ран мах бакастыстӕм, куыд уыдис фидар Давид йӕ царды мидӕг. Цас сарӕзта уый Хуыцауы кадӕн, ӕмӕ цас ахуыр кодта уый адӕмы, стӕй цас йӕхи цардӕй уый ӕвдыста пример, ӕмӕ куы лӕвӕрдта йӕ уыцы нывӕндтӕ, йӕ уыцы жертвӕтӕ кодта, уӕд уымӕ гӕсгӕ бирӕ ӕмӕ бирӕ адӕм уый бафӕзмыдтой. Фӕлӕ мӕнӕ ацы ран мах ӕвддӕсӕм стихы мидӕг цы ныхӕстӕ бакастыстӕм, Давид зыдта, Хуыцау кӕй фӕлвары зӕрдӕ адӕймагӕн. Мӕ бон мӕнӕн мӕ бон фидарӕй зӕгъын у, что Хуыцау кӕд ӕмӕ Ветхий Заветы фӕлвӕрдта адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ, цы уавӕры сты гъеуый, уӕд махӕй иуӕй дӕр хъуамӕ рох ма уа. Бог и сегодня испытывает наши сердца. Хуыцау абон дӕр фӕлвары махӕн нӕ зӕрдӕтӕ. Тынг арӕх мах бахъӕуы экзамен раттын царды мидӕг дӕр. Ӕмӕ уыцы проверкӕмӕ, уыцы экзаменмӕ, уыцы испытанимӕ хъуамӕ махӕй алчидӕр цӕттӕ уа. Иу хатт ма мӕ фӕнды бахахх кӕнын, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мах иумӕ дыууӕ бон нӕ цӕуӕм ацы ранмӕ, фӕлӕ уже бирӕ рӕстӕг цӕуӕм ацы ранмӕ. Чидӕр может ӕмӕ йӕ царды ӕмбис аргъуаны мидӕг ис, чидӕр может ӕмӕ фылдӕр, чидӕр может ӕмӕ къаддӕр. Может ӕмӕ мах Библи ӕнӕхъӕнӕй иууылдӕр не мбарӕм. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕххыл ахӕм адӕймаг нӕй, кӕцы зӕгъдзӕни, что ӕз Библи иууылдӕр сахуыр кодтон, бамбӕрстон ӕй. Нӕ разындзӕн ацы зӕххыл ахӕм адӕймаг. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ бон абон фидарӕй зӕгъын у, махӕн дзы нӕ удирвӕзындзинадӕн цыдӕриддӕр хъӕуы, Хуыцау махӕн йӕ уый ӕргом кӕны. Нӕ йӕ сусӕг кӕны махӕй. Мӕ йӕ бон махӕн нӕ бон ӕмбарын у, ӕмӕ йӕ ӕмбаргӕ дӕр кӕнӕм, куыд ӕй ӕххӕст кӕнӕм царды мидӕг, уый ӕндӕр фарста. Фӕлӕ мӕнӕ ацы ран мах уынӕм, паддзах Давид, кӕцы йӕ ном дунеон историйы мидӕг баззадис, кӕцы уыдис иннӕ паддзӕхты ӕхсӕн зынгӕдӕр ӕмӕ хъаруджындӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр, уый хъуыды кодта Хуыцауыл. Несмотря ни на что, кӕд ӕмӕ уый размӕ бирӕ фарстатӕ уыдис, уӕддӕр уый хъуыды кодта Хуыцауыл, хъуыды кодта уымӕн йӕ фӕндондзинадыл, хъуыды кодта ӕмӕ ӕмбӕрста, Хуыцау уый зӕрдӕ дӕр кӕй ысгары, йӕ уый. Ӕмӕ нӕ Иосы ныхӕстӕ, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, знаю, Боже мой, что ты испытываешь сердце, стӕй дарддӕр, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мӕнӕ уыцы дыууӕ ныхасы куыд бирӕ цӕуылдӕр дзурӕг сты, и любишь чистосердечие, и любишь чистосердечие, ӕмӕ уарзыс сыгъдӕг зӕрдӕ. Уарзыс сыгъдӕг зӕрдӕ, ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Я от чистого сердца моего пожертвовал все это, и ныне вижу, что и народ твой, здесь находящийся, с радостью жертвует тебе. Может, ӕмӕ исчи ахъуыды кӕна, ӕз паддзах нӕ дӕн, мӕ мӕнӕй уыйас хъӕздыгдзинад, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр уыйас жертвовать кӕнон. Фӕлӕ, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, махӕй хъуамӕ рох ма уа. Махӕй алкӕй мидӕг дӕр ис, Хуыцау махмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Махӕй алкӕй мидӕг дӕр ис, цы пожертвовать скӕнӕм, уый. Мӕ бон мах хъуамӕ искӕмӕ ма кӕсӕм, мах хъуамӕ искӕй цардыл ма хъуыды кӕнӕм. Мах мачи ахъуыды кӕнӕд, мӕнӕн мӕ бон афтӕ нӕу, мӕнӕн мӕ бон уыйас нӕу, зӕгъгӕ. Может, ӕмӕ уыцы гыццыл, кӕцы у йӕ бон мӕнӕн мӕ бон скӕнын, уый разындзӕнис бирӕ стылдӕр. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм, мӕгуыр идӕдз ус куы балӕвар кодта ӕмӕ куы радта йӕ боны хардз иууылдӕр, иннӕтӕ та калдтой, уымӕн ӕмӕ сӕм уыдис, Йесо Чырысти куыд загъта, мӕнӕ уый, уый радта се ппӕтӕй фылдӕр. Зӕрдӕ мӕ кодта, абон махӕн нӕ уырнындзинад. Абон махӕн нӕ зӕрдӕ, нӕ зонд, нӕ хъуыдыдзинад мах бакастыстӕм и любишь чистосердечие. Сыгъдӕг зӕрдӕ уарзы Хуыцау. Сыгъдӕг зӕрдӕ фӕнды йӕ бон Хуыцауы уынын махӕй алкӕй мидӕг дӕр. Мӕнӕ йӕ хъуамӕ рох ма уа, ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мах мӕнӕ Пехуымпар Иереми чиныджы куы кӕсӕм, уӕд Иереми дӕр зӕгъы именно вот о Божьем испытании. Дыууадӕсӕм сӕры мидӕг ӕртыккаг стих кӕсӕм, уӕд Иереми зӕгъы ахӕм ныхӕстӕ: «А меня, Господи, Ты знаешь, видишь меня и испытываешь сердце мое, каково оно к Тебе». Каково оно к тебе? Бог испытывает наше сердце, и Он видит, каково оно именно к Нему. Нӕ Хуыцаумӕ, нӕ Ирвӕзынгӕнӕгмӕ, йӕ уарзондзинадмӕ, йӕ арфӕдзинадмӕ. Зӕрдӕмӕ хотӕ, Хуыцау раарфӕ кӕнӕд йӕ бон махӕй алкӕуыл дӕр, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр махӕй рох ма уа Хуыцауӕн йе уарзондзинад, Хуыцауӕн йӕ арфӕдзинад. Ӕз ма иу стих бакӕсдзынӕн ӕмӕ иуыл мӕ ныхасӕн кӕндзынӕн кӕрон, фӕлӕ уыцы темӕйӕн уӕддӕр йӕ кӕрон нӕма у. Ӕз ӕнхъӕлдӕн, что уыцы темӕйыл мах нырма дзурдзыстӕм. Стӕй уыцы темӕйыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъӕуы бирӕ дзурын, бирӕ хъуыды кӕнын. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цы бынӕттӕ бакастыстӕм, уыдон ӕргом, ӕргом дзурынц махӕн йӕ бон нӕ зӕрдӕйы тыххӕй. Цы хуызӕн хъуамӕ уа йӕ уый? Мӕнӕ ног фӕдзӕхсты фӕндзӕм сӕры мидӕг ӕстӕм стих мах кӕсӕм уыцы фысти: «Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Тӕхудиаг сты зӕрдӕйӕ сыгъдӕджытӕ, цӕмӕйдӕриддӕр зӕгъы, уыдон фендзысты Хуыцауы. Уыдон фендзысты Хуыцауы. Мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, уыдон абон дӕр уынынц Хуыцауы. Уыдон абон дӕр ӕмбарынц Хуыцауы. Мӕ уый тыххӕй уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ сты сыгъдӕг. Фӕлӕ куы ӕрлӕууа уыцы ӕнусондзинад, уӕд та йӕ фендзысты йӕ кады мидӕг, йӕ стыр арфӕдзинады мидӕг. Хуыцау раарфӕ кӕнӕд не ппӕтыл дӕр, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр уыцы ныхӕстӕ махӕн нӕ царды мидӕг сӕххӕст уой. Уымӕн уӕд кад мах цардӕй. Аминь.